pakan nèko. Sè ghâllu. Mamarè ghâllu dâ' lao'. Embi' ta' èpakan, Nèng. Ghi' nyarè mano'. Embi' tèdung malolo, pola èngara'aghi bi' engko', pola èyowangana bhâi. Cè' laparra, tadâ' pakan iyâ tadâ'. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Mon ta' andi' kalowar, oh, mènta ngarèyaghi bhâi. Arè mano' bhâi, mon ta' ngakan apa? Lah, Bi', nyarèyaghi pakan apa? Iki ngala' korong sambi mè' kata mano'. Mano' bânnya', bânnya'. Bâ' dimma rèya? Lemma mano' rèya. Bâ' dimma rèya? Oh, iyâ, iyâ. Ta' ènto', Bi'. Labo' dinna'. Yâ, nyaman. Toju' dinna', yâ. Nyaman panyabun. Ngenneng deh. Kita ngara'aghi itu nasi, mari. Kita ngara'aghi, mari, mari. Karena umum. Nyaman, bânnya' repot. Masa' èkennèng karo mangan? Kok ta' lemmèyan? Lah, keteppel bhâi. Keteppella sapa? Bâto, bâto, bâto. Malah. Ya, untung. Satèya. Ara' bellè'. Aduh. Aglebber. Sakalè. Malah. Capo', Bos. Malah, ya. Cakor. Lessona ko' dâmma, ro. Pola nyancang ka kantri, pun ro maso'. Coba nyolè ghâllu. Dâmma mano' ro. Korong ya apa, Pur? Yo, dâmma mano' ro. La sè yolè polè. Pas èntarè tomo ya, Cot. Nèka tadâ' romana. Sibuk bân lakon dulu. Kancana ya kacibik. Abdul. Abdul. Dul! Apa, Dul, kalako, Dul? Apa, Mu? Ya, ko' nyarè pakan embi', kèng. Tebbo' korong mano', ya. Ghellâ', Dul. Sè mèka. Emma, Dul, korong mano', Dul. Dimma korong mano'? Bânnè. Kowang. Nabung ya, Kang. Jhâ' lèma' èkateptep lo, apa? Èlang ghenna', ya. Emma'. Berarti gua nyarè kottona, Ca'. Iyâ, aku nyarè. Sekarang ko entara ka tanana bâ'ân, Juru. Iyâ. Kemarin entara ka tanana bâ'ân, Juru. Oh. Terus arè tona sè. Arè ada sama ini. Ka roma ghellâ' ko' nyarè tona sè iyâ. Iyâ, ada sisa, Bu, ya. Apa? Èlang ongghu mano' ro. Nyaman-nyaman, iyâ. Oke, rè. Pèra' tang bi' tembhâng bâniwan. Nyaman motel. Aduh, ngalak dulu. Ah, kan ngiyor dulu, Bang. Tingari tuh, Pai. Aku. Terus sabar, ati. La kenyang, ambi' la. Ompa. Arè' kelepas. Tandhâ' embi'.